Samphakele nabangase Yamangalisana noNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Nasakukhokhile vele usala nekumangala kuthi kepha ngiphume kanjani egameni likaJesu. Haleluya. Sawuvula incwadi yamaHebheru chapter 4 verse 16 egameni likaJesu. Haleluya. Bese siyavula make Dlamini ku Second Kings. Hallelujah. Chapter 19 verse 14 to 19 egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Amen. Mawusiphilise moya oyingcwele. Uyinyanga baba. Uyinyanga. Uyinyanga. Mawusiphilise baba. Egameni likaJesu. Ngicela kube bese ngalihambe umhlaba wonke. Solofuna kuphila. Wase uyadiscover ukuthi kuphila kutholakala kulomzala wetinsuku lowayekhona nalokhona. Egameni likaJesu. Mhlawumbe uhambile tindzawo letiningi wangayitholi lengiyo inyanga wayithola ekugcineni egameni likaJesu kuthi nangu Simakade oyinyanga lengiyo egameni likaJesu lophilisayo so abalethwa kuye bonke laba bagula ngetinhlobonhlobo tekugula bafika kuye baphila njengoba la ufikile namuhla noma ngabe ngiluphi uhlobo lokugula esewufikile kukhona elibakhe wemukela kuphila. Hallelujah. Hebrews 4 verse 16 egameni likaJesu. Hallelujah. EmaHebheru chapter 4 verse number 16. Sihloko sithi livi laNkulunkulu liphilile. Ngakho-ke asisondzele ngesibindzi esihlalweni semusa. Khona sitawemukela sihawu, sithole umusa lotasisita ngesikhatsi lesifanele. Hallelujah. Live lakho leliNkulunkulu labe ngendlela yakho Nkulunkulu egameni likaJesu siphe tindlebe takamoya ngelihle libito lakho. Amen. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu. Hallelujah. Uthi asisondzele ngesibindzi esihlalweni semusa. Egameni likaJesu. Uyabona ukuthi egameni likaJesu bantu esikhathini lesiningi baphathwa luvalo nakufanele basondzele kulesihlalo semusa la kufanele baphile khona egameni likaJesu bavikelwa luvalo la kufanele egameni likaJesu baphumelele khona bavikelwa luvalo kepha namhla lo mbhalo uyasi-engareja uthi sondelani ngesibinzi esihlalweni semusa khona siyawamukela sihawu siyadzinga ukuthi uNkulunkulu asihawukele kunempilo lesiyiphilako siyadzinga ukuthi uNkulunkulu asihawukele kunemindeni lesihlala kuyo siyadzinga ukuthi uNkulunkulu asihawukele kunemisebenzi lesikuyo kepha kuze sihawukeleke kubita mina ukuthi bese siyasondzela. Haleluya, haleluya. Yikho lo mhlabeleli kuyevakala tigi takhe egameni likaJesu, kodwa labanqobile banqoba kwesaba egameni likaJesu, basondzela kuye bebuke nesihawu. Tasemukela njani isihawu saNkulunkulu usahambela khashane egameni likaJesu? Ngubani lotakuncobela nawuhlangana netimpi? Ngubani lotakuncobela nawuhlangana nemabhubesi? Kubita wena kutsi usondzele ngesibindzi esihlalweni semusa egameni likaJesu, ngoba nasewufike kulesihlalo semusa uthola sihawu. Haleluya. Haleluya. Bantu belive ngeke bakuhawukele, batakuhawukela kuleli langa lekucala lesibili abasakhoni. Egameni likaJesu sebayakubalekela. Egameni likaJesu kanti kuba usondzele kulesihlalo semusa la utawuthola sawukhona. La ngeke azakubalekele nanini nanini. Haleluya. Haleluya. Siyadzinga kusondzela kulesihlalo semusa egameni likaJesu. Uthi khona sitekwamukela sihawu, sithole umusa lotasisita ngesikhathi lesifanele. Siyadzinga kusitwa ngulomusa egameni likaJesu ngesikhathi lesifanele, but udzinga mina nawe ukuthi sithathe isitebhisi egameni likaJesu. Singabaleki, singakhweshi, but sithathe isitebhisi sekuqhubeka egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Kuthi siyezwakala yebo isigize Nkosi eyabanqobile Ngiyakutshela mntakababa, ngeke usikhone lesimo ungakasondzeli kulesihlalo semusa egameni likaJesu webuke lesihawu, sihawu lesivela kuNkulunkulu lesingeke sikubhudukele. Haleluya, haleluya, haleluya. Anganabeshilo nayitolo kuthi lalelani kukhathateka kwenu kimi mina ngitanethwalela. Haleluya. Thina umuntu lotawusondzela egameni likaJesu. Haleluya. Second Kings chapter 19 egameni likaJesu verse 14. Haleluya. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu. Second Kings chapter 19 verse number 14. Sihloko sithi umkhuleko waHezekiya. Hezekiya wathatha le ncwadi kuleti gijima wayifunda. Sabeka. Siyabonga. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Siyabonga. Siyezwakala. Yebo, isikize Nkosi. Ayabanqobile. Sondzela kulesihlalo semusa egameni likaJesu. Ngoba utawemukela sawo. Siyayidzinga i-favour yaNkulunkulu la sihlala khona. Siyayidzinga i-favour yaNkulunkulu la sihamba khona. Siyayidzinga i-favour yaNkulunkulu emisebentini. Siyayidzinga i-favour. But utayithola ngithi besiyasondzela, besiyasondzela. Ungahambeli khashana. Eyi Nkosi yami. Hallelujah. NanguHezekiya la. Hallelujah. Usondzela ngemkhuleko. Usondzela Hezekiya kunetinto letintekako phambi kwakhe. Egameni likaJesu. Akasondzeli ngoba kuhamba kahle. Usondzela akuhambi kahle. Ubhekene nempi yema-Asiriya. Kepha wathi ngitawusondzela kuwe eNkulunkulu. Noma ema-Asiriya aphambana nami. Kodwa ngitawusondzela kuwe ngoba ngitawuthola sihawu. Lapho ngitawuphepha khona. Lapho ngitawuvikeleka khona. Lapho ngitawunqoba khona. Inkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba nawuhlala emkhulekweni egameni likaJesu sithi asijabuli siyamelana nemkhuleko wakho. Inkosi yami. Hallelujah. Kuthiwa sahlala phasi sitha. Ngathi ngiyabhala ke manje egameni likaJesu. Kunebantu labakhona langekhathi lababhalile tincwadi babhalelwa sitha bangenile banangekhathi batiphethe tincwadi tabo letinye kusile mnandzi letinye tibuhlungu egameni likaJesu bathi ufike khona. Hallelujah. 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 Sasabhala sithi. Fundza bakedlamini. Sabhala egameni likaJesu. Sathumela netigijimi. Fundza Nkosi. 2 Kings chapter 19 verse 14. Hezekiya wathatha lencwadi kuletigijimi wayifundza. Wase ukhuphukela nayo ethempelini laSimakadze. Wafike wayendlala embi kwaSimakadze. Hallelujah. Hallelujah. Kunetigijimi letikulethela umbiko lotsite, letikulethela tincwadzi letitsite empilweni yakho egameni likaJesu. Kutsiwa Hezekiya akayalanga lencwadzi, wayithatha egameni likaJesu wathi lena ngisanohlala nayo, sengikhuphukela nayo ethempelini egameni likaJesu. La itawufika icatululeke khona. Khuluma nemuntu lolangekhathi lophethe iripoti yadokotela egameni likaJesu sebashilo ukuthi isifo sakhe ngeke silapheke egameni likaJesu. Kuthiwa wayithatha nencwadi wakhuphukela nayo ethempelini akahlalanga nayo ekhaya. Hallelujah. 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 Uthini kithi uNkulunkulu? Uthi uma sitha sikubhalela incwadi, usuhlala nayo ekhaya, usuyivalele esifubeni sakho, hamba nayo egameni likaJesu uyoyidlala ethempelini. Hallelujah. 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 Kuthiwa Hezekiya wakhuphukela nayo ethempelini lencwadi. Baningi babhalelwe incwadi egameni likaJesu. Labanye babhalelwe bomashonisa egameni likaJesu kuthi ngidawufika ngidawudla le furniture. Thatha le ncwadi egameni likaJesu ukhuphuke nayo, ukhuphuke nayo egameni likaJesu uyidlale ethempelini. Hallelujah, impendulo yakho ikhona egameni likaJesu. Ngeke azabinze uNkulunkulu egameni likaJesu. Labanye langekhathi egameni likaJesu tingcono setibhlenki abasati ukuthi bakhulume nabani egameni likaJesu bona bangasitwa ngubani abasaliboni. Lempendulo ikhona. Haleluya, haleluya, haleluya. Usondzele ngesibindzi esihlalweni semusa la utawufika umukele sihawu, sihawu lesitakukhokha la kule nkinga egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Awusati nekuthi ushayele bani ngoba awusati ukuthi uhlanganisani egameni likaJesu, but likhona likhambi egameni likaJesu. Sondzela kulesihlalo semusa ngebunjalo bakho bese uyayedlala lencwadi phambi kwalomdzala wetisulu. Haleluya. Uthi uyalalela yonke imikhuleko egameni likaJesu. Qhubeka, Nkosi. Haleluya. Hezekiya wase uyathandaza kuSimakadze wathi, Awu Simakadze, Nkulunkulu wesive sema-Israyeli, wena lohleli emkhatsini wemakherubhi, wena wedvwa Nkulunkulu wetikwayo yonke imibuso yemhlaba. Haleluya, haleluya. Uyangijabulisa Ezekiya la egameni likaJesu. Akagive up. Haleluya, haleluya. Azange give up kuthi njengoba sitha sesibhalele kanti vele sesichage konke, sesithethe konke egameni likaJesu, but akazange give up egameni likaJesu. Waqhubeka wathi ndambita lomdzala wetisuku egameni likaJesu, utayiva yonke imikhuleko yakhe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sekukuweke ukuthi ukhetha kugive up vele lesimo sicedze ngawe egameni likaJesu, noma ukhetha kuvuleka emehlo egameni likaJesu uthi ngiyakhuphuka egameni likaJesu, ngikhuphukele ethempelini, ngiyawuyendlala la incwadi lebhalwe sitha. Haleluya. Ichoice iba yakho egameni likaJesu. Kuthi kuyezwakala. Ayisikize Nkosi. Ayabanqobile. Abanqobile. Kuthiwa Hezekiya wasuyambita wathi, awu Simakadze Nkulunkulu wema-Israyeli, wena lohlele emkhathini wemakheru, angahlala kanjani uNkulunkulu angehli? Sowumbita ngale ndlela egameni likaJesu ukuthi wena lohleli emkhathisini wemakherubhi, wena losiqalo losiphetho egameni likaJesu. Emazulu ayasukumeme ngetinyawo athi ngubani lo longibidako egameni likaJesu, bese avula indlebe ayalalela uthini umntanami kuleli hour. Haleluya, haleluya. Uthi sithi bayethe kuwe Somandla. Yona ithalo ithi. Haleluya, haleluya. Hezekiya wamdumisa abhalelwe incwadi egameni likaJesu. Akashintshanga statement egameni likaJesu, but wambheka Kristu angumqalisi nemphelelisi wabo konke. Haleluya, haleluya, haleluya. Khuluma nemuntu langephansi egameni likaJesu. Sibhalile sitha, sayibhala incwadi, sayibhala ngebantwana, sayibhala ngendzawo, sabhala ngako konke ngetikholashipu, but nayi lenkosi yenkatimulo lekubitako namuhla ithi sondzela kulesihlalo semusa, sondzela ngesibindzi, ukhohlwe ngencwadi lobhalelwe. Ukhuphuke nje nayo kuphela uyoyidlala ethempelini. Impendulo ikhona. Uthi noma ethule kodwa le mpendulo ikhona. Ikhona khona lapha. Ewasabongelela Hezekiya. Wathi wena lo wadala izulu nemhlaba. Egameni likaJesu vula indlebe yakho. Egameni likaJesu. Hallelujah. Qhubeka Nkosi. Wena lowadala izulu nomhlaba, vula indlebe yakho. Thank you, Jesus. Awu Simakadze vani, uvule emehlo akho. Simakadze ubone, lalela imavi lathunyelwe kuSenaheribi. Ekwethuka wena uNkulunkulu lophilayo. Hallelujah. 17. Kuliqiniso kona Simakadze kutsi emakhosi ase-Asiriya atibhubhisile letive kanye nemave ato. Bajikijele bonkulunkulu babo bato emlilweni bababhubhisa ngobe babangesibo bonkulunkulu sibili. Amen. Bekutigodvo nje nematshe labatwe tandla tebantfu. Manje Simakadze Nkulunkulu wetfu sephule esandleni sakhe kuze yonke imibuso yemhlaba yati kutsi wena wedvwa Simakadze uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ubhalelwe Hezekiya la ubhalelwe kuSeneharibi egameni likaJesu. So yambita lomdzala wetisuku. Uthi manje ke Simakadze uNkulunkulu wethu sephule esandleni sakhe kuze yonke imibuso yomhlaba yati ukuthi wena wedvwa Simakadze uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu egameni likaJesu? Uthi le ncwadi lesibhalelwe sitha yona asiyidlale ethempelini lakhe egameni likaJesu kuze nemhlaba wonke utewati kuthi nempela uNkulunkulu ukhona egameni likaJesu uyasephula esandleni salomubi. Haleluya. Kuthiwa ngalenye ilanga Hezekiya egameni likaJesu wake wakhuluma ngale ku 2 Kings chapter 18 vula make Dlamini egameni likaJesu ufunze nje. Haleluya. 5 to 7 egameni likaJesu kuthi kukhona into lekake wayikhuluma egameni likaJesu Hezekiya zama kutincengela egameni likaJesu kuSeneharibi egameni likaJesu but Seneharibi akaphelelwanga ngebandla ngalamanye amagama wake wataba naye kusarenda esitheni sakhe egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ufunze no verse 5 please. Ezekiel chapter 18 verse number 5. Isihloko sithi Hezekiya inkosi yabaJuda. Hezekiya wamethemba Simakadze uNkulunkulu wema-Israyeli. Kuthi nayinye inkosi leyaba njengaye kuwo onke emakhosi akaJuda. Nangembili kwakhe nalangasemuva kwakhe. Hezekiya wababhelela kuSimakadze, akazange ayekele kumlandzela. Wayigcina yonke imitsetfo yaSimakadze labeyinikwe nguMosi. Simakadze waba naye, wamphumelelisa kuko konkhe labekwenta. Haleluya. Haleluya. Kuthiwa Hezekiya bemethemba uNkulunkulu. Haleluya. Abehlukile kunalamanye amakhosi. Haleluya. Kuthiwa wabambelela kuSimakadze. Haleluya. Wayigcina yonke imiyalo yaSimakadze. Haleluya. Walandzela Simakadze. Haleluya. Simakadze waba naye wamphumelelisa asahamba endleleni. Haleluya. Kuthiwa asaqhubeka aphumelela sitha sasiloku simlandzele njalo egameni likaJesu. Njengoba nawe sitha siloku sikulandzele njalo ekuphumeleleni kwakho. kwakho, ekuthandazeni kwakho, ekufakazeni kwakho, ekuworshipheni kwakho, sitha sibe lokhu sikulandzelele njalo egameni likaJesu. Kwakho ukuthi ungayekeli kubambelela kuNkulunkulu, kwakho ukuthi ungayekeli kwethembela kuNkulunkulu, kwakho ukuthi ungayekeli egameni likaJesu kwenta inthando yaNkulunkulu. Haleluya. Awungifundzele Nkosi lo verse 13. Sive ukuthi wathi asathemba uNkulunkulu kwase kwentekani. Ngomnyaka wesi-14 wokubusa kwenkosi Hezekiya, kwesuka Senheribi inkosi yase-Asiriya wahlasela onke emadolobha latinqaba akaJuda wawathumba. Ngakho Hezekiya inkosi yakaJuda wasewuthumela umlayeto enkosini yase-Asiriya eLakhisi wathi, Ngonile, ngixolele, ngakunika konke lokufuna kimi. Inkosi yase-Asiriya yamgulula Hezekiya inkosi yakaJuda ngekumkhokhisa emali emakhilogremu labengaba ngu-10,000 etinhlavu tesiliva. Baningi abantu abathemba uNkulunkulu kepha solo sitha siyabagulula egameni likaJesu. Kunesitha lesigululako kanti wethemba uNkulunkulu. Kunesitha lesikugululako usabambelele kuNkulunkulu. Kunesitha lesikugululako empilweni egameni likaJesu usahamba ngemiyalo yaNkulunkulu. Uthini kithi uNkulunkulu? Uthi sitha asinokwenela ngawe egameni likaJesu. Sona sibe lokhu sikulandzele njalo nawe msuyekela kuthandaza nawe qhubeka ngesibindi usondzele kulesihlalo semusa kuze utothola lesihawu kunasi sitha lesigululako empilweni. Haleluya. Sinamuntu otawusondzela egameni likaJesu asondzele kulesihlalo semusa la katawufika athola ifavor khona egameni likaJesu. Sithi asikhathali nokungasithembisa kusinika konke sibe lokhu sikulandzelele ngoba sifuna ukubona wena udestroyekile uphelile egameni likaJesu. Kuthiwa Hezekiya wancengela wathi ngizakuthatha negolide ngikunike sale ngikunika konke kuze ungeke ungihlasela but asiyekelanga. Haleluya, haleluya, haleluya. Qhubeka Nkosi, verse 15. Ngakho Hezekiya wayinika yonke isiliva leyayitholakala ethempelini laSimakadze kanye nasendlini yengcebo yasesigodlweni. Haleluya. Wazama Hezekiya egameni likaJesu ukuthi kulesitha kule nkosi yase-Asiriya Seneheribi egameni likaJesu ukuthi ndakuniketa konke ngakupha neligolide ndawenta konke egameni likaJesu. So uyabona ukuthi egameni likaJesu simo na usibona ngekuthi siyaphakama egameni likaJesu bese uyasarenda kulesimo kanti kumele ungasarendi egameni likaJesu uqhubeke ubambelele egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. But lokungijabulisako ekugcineni kulo chapter 19 egameni likaJesu kuthiwa lesitha nasesiyibhalile le ncwadi egameni likaJesu wathi hayi khona angibuyele ethempelini angikhuphuke nayo incwadi egameni likaJesu kula ngitawufike ngithole impendulo khona. Haleluya, haleluya, haleluya. Uthembekile uNkulunkulu ngesikhathi sonke. Simile ngetinyawo, simile ngetinyawo. Angiyati incwadi lobhalelwe yona sitha emndenini, bantu bakho, emsebenzini, egameni likaJesu, kusociety la uhamba khona. Egameni kunetincwadi letibhaliwe egameni likaJesu. Yentiwa nguwe lencwadi egameni likaJesu. But namhla ufike kahle egameni likaJesu, usondzele kulesihlalo semusa egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. La utawemukela sawo egameni likaJesu, kusolveke lenkinga egameni likaJesu. Kuningi lokukhona endleleni egameni likaJesu. Ungaze ulinge uvume kwenta icovenant nesitha egameni likaJesu. Ezekiya waguqula ingqondo yakhe wathi hayi khona noma bese ngimthembisile egameni likaJesu, kepha soluyaqhubeka egameni likaJesu nekungihlasela saleniya khona ethempelini ngikhuphuke nencwadi yami. Haleluya, haleluya. Uthi labanqobile nabasondzele egameni likaJesu kunesihlalo semusa egameni likaJesu bemukela sihawu ngesikhathi lesifanele kuwe namhle mina egameni likaJesu lotawubukela ifavor yaNkulunkulu ngesikhathi lesifanele egameni likaJesu. Angiyati incwadi lobhalelwe yona egameni likaJesu. Angiyati ukuthi beyithini empilweni yakho egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Kuthiwa wayendlala lencwadi egameni likaJesu. I-praise team isahlabelela ithi umkhulu wena Simakade egameni likaJesu, umkhulu wena wedwa kuze kube phakade. Uyayivula incwadi yakho, uyivula lesenhlitiyweni incwadi lebhalwe sithe empilweni yakho kuthi vele wena uyawuhlala unjalo bese uyabika lomzala wetisulu. Umkhulu Baba, oh, umkhulu Baba. Umkhulu Baba. Umkhulu Baba. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bide lomzala wethu umtshele ukuthi umkhulu wena Nkosi kuze kube phakade. Umkhulu nakuletincwadi Nkosi letibhalwe boSeneharibi babhalela impilo yethu. Umkhulu Nkosi egameni likaJesu. Noma sitha sesibhalile ungetulu kwetincwadi letibhalwe sitha egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Bide lomzala wetisuku egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Umkhulu Baba. Umkhulu Baba. Umkhulu Baba. Umkhulu wena wedwa Simakade. Kuze kube phakade. Hallelujah. Cela ukuthandaza nebantu namhle mina egameni likaJesu. Labathi ngimi lona. Sithi asingibhalele. Angathi ukuthi ngidawubheka kuphi. Angathi ukuthi kufanele ngikhulume nabani. Angathi ukuthi isito ngingalithola kuphi. Ngasondzela kulesihlalo semusa egameni likaJesu wemukele isihawu egameni likaJesu. Noma ungahlabelela uthi ngidawuhluleka manginendlwana egameni likaJesu seyikhona lenkosi yenkazimulo. Thank you, Jesus. Sengiyacela. Hallelujah.